Sis my, skreaun troch Daniël Daan. Sis my. Sis my, wêr wennet it lok? Of doarmet it mar rûn? Mar as it wennet, is it dan fier ôf of tichteby? Yn 'e bergen of yn oseanen? Sis my, is it yn in stêd of yn 'e doarpen? Of stiet it skreaun op findels, heve op barrikaden yn protest? Of skûlet it op slachfjilden en stiet it skildere op lopen fan kanonnen, gravearre yn lead? Sis my, wurdt it brocht of helle fan 'e weagen fan 'e see? Kjeld dy't it wêze moat fan sân ûnbeskreaun yn it wyt fan frede. En mocht it lizze yn 'e eigen rede, lit it taastber wurde yn myn hân.